Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini teman-teman kita mau mancing di spot kita yang kemarin. Kita mau coba nyari ikan mujair sama kiper ya bro. Yang waktu di video yang lalu. Kita tekniknya tegek ya bro. Udah lama juga ya. Kita nggak nyoba di sini. Hari ini kita coba lagi, barangkali ada hasilnya ya. Oke teman-teman, tonton keseruan kita di Alvino Fishing. Bro, anak Baramundi nih ya. Anak Baramundi. Mantap. Teman-teman, joran saya dibawa kabur. Yang pancing realnya juga kena ya. Nggak tahu ikan apa. Aduh, di tengah sana lagi. Tuh, joran saya di tengah sana. Paksa saya harus nyebur nih. Ini tepat. Saya kan apa? Betul ditarik. Cocok bro. Waduh, bro, gara-gara mau ngangkat yang ini tadi dibawa kabur sama jorannya. Anak Baramundi ya. Wow, gila. Nih bro, gara-gara mau nyelamatin yang di situ dimakan ikan, joran saya dibawa kabur. Curang dia. Oke, mantap. Kita lanjutkan. Oke. Kayak musiman ikannya bro. Kemarin ikannya masih ikan bulan sama ikan kiper ya. Sekarang ada kakapnya. Udah 3 kita dapetin. Cuma saya nggak kerekam ya.
Bro, kakap lagi bro. Panen kakap lagi bro. Masih ada bro, kakap bro, anak Baramundi. Ini kita piaranya bro. Oke bro, lanjut. Hohoi. Ngapain bro? Bro, ngapain bro? Oh, bisa bro. Kelapa muda sambil bersantai ya. Ini kita nggak nyuri ya, bawa dari rumah ya. Halal. Haus ya bro? Bro. Thank you bro. Ini teman-teman, minum dulu ya. Oh, kiper bro. Masih ada. Ya. Masih ada ternyata bro, kipernya bro. Kiper bro, mantap bro. Huhuy. Masih lagi bro, kakap lagi bro, kakap lagi bro, baru mau ngerokok bro, mantap, hohoi, untung nggak ditelan bro, Udah ditelan enggak? ada udang ya, udang, untung nggak ditelan. Mantap bro, kiper bro. Oke cuy. Ini cuy, ikan kiper.
kan. Dia enak pancing minjam lah, tidak enak pancing beli. Terus. Jo. Oh, strike. Kiper lagi. Strike lagi. Makin sore, makin asoy. Sore teman-teman. Sore. Hari ini kita selesai mancing ya, karena hari sudah jam 6 lewat. Mungkin kita lanjutkan sebentar lagi. Untuk hasilnya lumayan ya, baramundinya ada 9. Kita dapat buat dipelihara Mbak. Untuk teman-teman yang lain tadi, spot yang lain adalah ikan mujair Buat taruh di kolam ya. ada kiper juga, campur lah. Oke lah teman-teman. Jangan lupa subscribe Alvino Fishing. Makin Oke, seru ya. mantap. Ini spotnya. Spot kecil ya. Menghasilkan Banyak hasil. Oke bro. Mantap. Sip.